Ini dia burung Victoria. Burung dengan nama latin Victoria's Riflebird. Burung ini hanya ditemukan di Atherton Tableland, Queensland, Australia Timur Laut. Jantan dari burung ini akan melakukan tarian yang kompleks untuk menarik perhatian betina. Ciri khasnya, jantan umumnya memiliki bulu berwarna hitam beludru yang mencolok dengan bercak hijau dan biru kehijauan yang metalik. Sedangkan betina berpenampilan lebih sederhana dengan bulu berwarna coklat. Warna itu kompleks agar dapat menyamarkan diri saat berada di sarangnya. Saat musim kawin, umumnya burung Victoria akan melakukan gerakan melompat, berputar, dan mengepakkan kedua sayapnya. Hanya untuk menarik perhatian si betina. Yaitulah sedikit tentang burung Victoria Riflebird Australia.